Tak. Mogę zrobić potrójny karhop. Potrójny Rydberger. To jest wszystko nagrane. No YouTube'a wrzucimy. Na YouTube'a wrzucimy. Nie, weźcie Kamilę, nagrajcie tam, o. Nie Boracka, nie. To do gwiazdy tańczy na lodzie. O, dobra. Teraz dajmy ci beret. Chodź. Nie! Dawaj beret. Chodź tu. Myślałam, nie dam się nagrać, nie ma śmiachu. Nie da rady. Za późno. No? Ilona! Odwróć się! Alka, jak jestem, komu? Dawaj! Ale ja nie robię zdjęć. Poczekaj, teraz...